nulis daripada kitabnya Inganatul Thalibin yang terkenal, syarah daripada Fathul Mu'in, menerangkan bahwasanya ada 10 keutamaan yang didapat oleh mereka yang membaca salawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang pertama? Yaitu sholatul malikil ghaffar, yaitu apa? Rahmat dari Allah subhanahu wa ta'ala yang maha kuasa dan maha pengampun. Ampunan Allah bagi hambanya yang bersolawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shalla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi asra salawat. Siapa orang yang bersalawat kepada aku, kata Nabi, satu kali, dicatat 10 pahalanya oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huttat anhu asra khati'at, diampuni 10 dosanya oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rufi'at lahu asru darajat, diangkat sama Allah dirinya 10 derajat. Maka daripada itu, ampunan Allah bagi hambanya yang bersolawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Nabi Muhammad. Yang kedua keutamaannya adalah syafaatun Nabiyil Mukhtar, syafaat baginda Nabi Muhammad, Nabi yang pilihan. Sebagaimana sabda beliau, inna awlan nasi bi yaumil qiyamati aksiruhum alayya sholatan. Sesungguhnya orang yang paling berhak bersamaku mendapatkan syafaatku, kata baginda Nabi, di hari kiamat nanti dialah yang paling banyak bersolawat kepadaku, kata baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Marilah kita sama-sama niatkan diri kita untuk berbanyak bersolawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga keutamaannya itu al-iqtida bil malaikatil abrar, mengikuti tradisi malaikat-malaikat abrar. Bahwasanya setiap harinya itu ada 70.000 malaikat yang keluar masuk untuk bersolawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus itu 70.000 malaikat keluar masuk, yang hanya kerjanya itu bersolawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita juga seperti itu, mengikuti tradisinya para malaikat untuk bersolawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sulit kalau bagi kita. Karena apa? Karena kalau malaikat bersolawat itu emang dirinya tidak ada hawa nafsu. Setiap tugas yang diberikan langsung dikerjakan. Tapi kalau manusia, kalau ada urusannya dengan ampunan dan surga, itu susah untuk mengerjakannya. Segala bentuk kenikmatan asalnya itu menyerempet dengan kemaksiatan. Ya. Kalau kenikmatan akhirat itu bakalan susah untuk menjalaninya. Seperti apa? Seperti kita melangkahkan diri kita di majelis-majelis ilmu, majelis-majelis ta'lim, majelis-majelis salawat, ataupun majelis-majelis maulid. Susah untuk berat langkah kaki kita. Naudzubillah min dzalik. Yang keempat, keutamaan salawat adalah mukhalafatul munafiqin wal kuffar, membedakan diri dari orang munafik dan orang kafir. Enggak mungkin orang kafir itu bersalawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kelima, mahwul khotoya wal auzar, yaitu wasilah salawat itu menghapus kesalahan dan dosa-dosa kita. Amin Allahumma amin. Lalu apa lagi? Qadaul hawaij autar, salawat itu adalah pemenuh hajat dan harapan kita. Di dalam hal ini Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haytami, ini dari Mesir nih. Ada Al-Haytami, ada Al-Asqalani. Al-Haytami dari Mesir, Al-Asqalani dari Baghdad. Dalam kitabnya
as-sawa'iq al-muhriqat, menerangkan Nabi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, man shalla ala Muhammadin wa ala ahli baitihi mi'ata marratin qadallahu mi'ata hajatin. Siapa orang yang bersolawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada keluarganya Nabi sebanyak 100 kali, maka Allah mengabulkan 100 hajatnya. Gimana 100 hajat itu? Sab'ina minha fil akhirati, 70 diantaranya dikabul hajat-hajat akhirat. Wasalasina minha lidunyahu, dan 30 darinya hajat-hajat dunia. 100 kali ya. Yang 10 kali aja kita Allah Habibana udah kenceng nih, Allahumma sholli Allahumma sholli, malas-malasan kita. Kalau Habibana udah kenceng-kenceng, mudah-mudahan kita tambah semangat. Amin Allahumma amin. Yang ketujuh, keutamaan sholawat dan wiruz zawahir wal asrar. Sholawat itu penerang lahir dan batin. Orang-orang yang istiqomah bersalawat kepada baginda Nabi itu mendapatkan keistimewaan dari Allah zahiran wa batinan, lahir batinnya. Kata Al-Habib Habib Zaid Smith Habibana dalam kitabnya, di akhir zaman nanti guru mursyid, guru torekoh itu udah hilang, udah gak ada. Tapi ada yang bisa menghantarkan si murid wusul nyampe kepada Allah, yaitu dengan bersalawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat itu pengganti di akhir zaman sebagai penggantinya guru-guru mursyid sama nanti. Waktu yang ke-8, an-najatu minan nar, orang yang bersalawat kepada baginda Nabi selamat daripada api nerakanya Allah Subhanahu wa taala. Yang ke-9, dukhulu dalil qarar, yang banyak bersalawat kepada baginda Nabi masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana daripada hadis baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man shalla alayya alfi marratin lam yamut hatta yubassara lahu bil jannah. Siapa orang yang bersolawat kepadaku, kata baginda Nabi, 1000 kali, maka ia tidak akan meninggal dunia sampai diberikannya kabar gembira masuk ke surganya Allah untuknya. 1000 kali istiqomah setiap hari. Yang terakhir, orang 10 keutamaan itu salamul azizil jabbar, salam dari Allah yang maha mulia dan maha kuasa. Karena apa? Karena orang yang ahli sholawat mendapatkan derajat tertinggi di sisinya Allah Subhanahu wa taala, dan hanya sholawat yang tidak dihisap oleh Allah, semuanya diterima orang yang bersolawat. Mau dia diniatkan sholawat di hatinya khusyuk kepada Allah maupun tidak khusyuk kepada Allah, Allah berikan ganjaran tanpa adanya hisab pertimbangan. Itulah keutamaan sholawat. Mudah-mudahan kita semua yang hadir di sini pulang menjadi ahli sholawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mohon maaf dari saya, cukup sekian. Semua kata-kata kesalahan itu milik saya pribadi, semua kesempurnaan itu milik Allah. Ma'afwan minkum, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.